dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, ada sebuah batang kurma yang biasa dijadikan tempat berdiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni suatu beliau berkhutbah. Ketika dibuatkan mimbar, kami mendengar suara daripada batang pokok itu seperti suara rintihan anak unta, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam turun dan meletakkan tangannya pada batang pokok itu, lantas diamlah batang pokok itu. Dalam riwayat lain dikatakan, ketika hari Jumaat tiba, Nabi SAW duduk di atas mimbar. Kemudian menjeritlah batang kurma yang biasa beliau berkhutbah di atasnya, sehingga batang kurma itu nyaris terbelah. Dalam riwayat lain dikatakan, batang kurma itu menjerit seperti jeritan anak kecil. Kemudian Nabi SAW turun dan mengambil serta mendakapnya. Lantas dengarlah rintihan seperti rintihan anak kecil yang didiamkan dari tangisnya, sehingga batang kurma itu diam. Beliau bersabda, batang kurma itu menangis kerana ia tidak akan mendengar khutbah lagi. Riwayat Bukhari. Aywa, subhanallah. Ada hadis menceritakan bagaimana rasa rindu dan juga ingin rasa dekat dengan baginda Rasulullah walaupun daripada makhluk yang tidak bernyawa. Dan ini bahagian daripada satu keajaiban yang luar biasa tentang ketinggian kedudukan baginda Rasulullah, dicintai bukan hanya oleh manusia, bukan hanya oleh binatang, bahkan oleh al-jamadat, oleh benda-benda yang mati pun juga. Sehingga dengan begitu kita memahami bahwasanya makhluk-makhluk yang kita nampak ini tak bergerak, tak berbicara, tak boleh berbuat apapun juga, tapi mempunyai bahasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menjadi pengajaran kepada kita sejauh mana kita mencintai kepada beliau. Beliau bersabda, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Uhud ini gunung yang cinta kepada kami dan kami cinta kepada dia. Cinta dibalas cinta oleh Nabi hatta kepada makhluk batu gunung. Itu cinta kan bahasa perasaan, sukar untuk diungkapkan. Nabi menceritakan tentang bahasa cinta pada makhluk-makhluk yang tak bernyawa. Dalam hadis ini diceritakan bagaimana baginda Rasulullah ketika naik mimbar. Katanya Nabi itu dahulu bila berkhutbah bersandar kepada al-jizi'. Jizi' ini kalau pokok korma yang bahagian bawah yang dekat dengan tanah itu dipotong untuk dijadikan tempat Nabi bersandar atau berdiri, supaya dilihat oleh kaum muslimin ketika menyampaikan khutbah. Maka dicadangkan oleh salah seorang sahabat agar supaya dibuatkan mimbar, dan yang membuat adalah Tamim Ad-Dari. Dikatakan yang memberikan sponsor pembuatan mimbar itu seorang perempuan, sehingga dibuatkan mimbar oleh Tamim Ad-Dari, dan siap mimbar itu diletakkan dengan 3 tangga. Dan pada tangga yang ketiga ada tempat duduk untuk Nabi duduk dan berehat, dan itu memudahkan kepada Nabi ketika menyampaikan khutbah. Maka jarak antara mimbar itu dengan batang pokok korma hanya beberapa langkah sahaja, sama-sama dalam masjid, cuma berbeza posisi. Maka Nabi ketika menaiki mimbar menyampaikan khutbah, terdengar suara tangisan, umpama anak onta sedang menangis. Dalam riwayat yang lain, suara yang hampir saja itu pokok akan terbelah menjadi 2. yakni gerakannya pokok itu. Macam mana pokok akan belah 2 kalau tidak adanya satu keadaan yang dilihat oleh para sahabat, sehingga penglihatan para sahabat hampir saja itu batang pokok akan terbelah. Ya, ini menunjukkan betapa dahsyatnya gerakan yang ada pada pokok tersebut. Sehingga kata sahabat mendengar suara tangisan itu daripada kecil mula menguat sampailah suara itu menyaingi dengan suara Nabi SAW, sehingga sahabat ini toleh kanan toleh kiri, ini tangisan daripada mana? Lah ada budak-budak menangis di situ. Sampailah baginda Rasulullah SAW turun daripada mimbar dan mendekati kepada batang pokok korma itu.
Ditenangkan itu batang pokok umpama seorang ibu yang menenangkan bayinya ketika menangis. Rahmah, lutuf, kasihan yang luar biasa. Pokok, macam mana kita kalau nampak pokok? Nabi turun, subhanallah, ini kan mimbar bala, mimbarnya mimbar penyampaian, mimbar dakwah, mimbar ilmu, mimbar hidayah, mimbar menyampaikan apa yang bermanfaat bagi umat manusia. Itu mimbar ditinggalkan oleh Nabi sesaat hanya untuk menghibur perasaan pokok. Betapa beliau sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita adab hatta kepada makhluknya Allah yang kita nampak tak bernyawa. Turun, ditinggalkan itu mimbar, dihibur, ditenangkan, sampailah pokok itu tenang. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kalau Nabi tak turun dan tidak ditenangkan itu pokok, sampai hari kiamat dia akan menangis. Tapi dihibur oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hatta istagarrat, sampailah pokok itu tenang. Dalam riwayat yang lain Nabi letakkan bibirnya seakan berbisik, lepas itu telakkan telinganya seakan-akan mau mendengar keluhan itu pokok kenapa. Sampailah baginda Rasulullah mengatakan, ini pokok tak selesa berjauhan dengan aku. Aku beri kepada dia dua pilihan, imma jadi pokok korma balik dengan buah-buahan yang berpanjangan, terus tak mati-mati itu pokok, atau dia menjadi pokok di surga. Maka dia pilih untuk menjadi pokok di surga. Apa pasal dia pilih jadi pokok di surga? Karena ada tuan yang akan pertama masuk surga, yaitu dirinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak mau pisah dengan Nabi. Tak apa di dunia tak jadi pokok, tak apa. Bukankah kalau pokok itu namanya pokok korma, untuk apa pokok korma itu ditanam? Kan untuk berbuah. Istilahnya kalau nak kata pokok itu akan seronok kalau berbuah. Tapi ini tak apa, jadi pokok mati di dunia tak apa, tapi nak hidup di sana disebabkan oleh karena adanya Rasulullah sallallahu alaihi fi jannatin ma syagani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habashi, di surga ini katanya yang menarik perhatian saya untuk masuk surga karena di situ ada Rasulullah. Seakan-akan dibandingkan dengan kenikmatan yang ada dalam surga, yang paling nikmat adalah adanya Nabi Muhammad SAW. Oleh hada seorang sahabat ditanya oleh Rasulullah, minta kamu kepada saya. Kata baginda Rasulullah, salni ma syi'ta, minta kamu kepada saya apa saja yang kamu mau. Kata Rasulullah, apa yang saya sudah ada daripada petunjuk yang kau sudah bawa sudah mencukupi segala-galanya. Kata Nabi, minta juga. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau mesti saya minta, saya kena pikir dulu. Oh, dapat offer tender daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, andailah kita boleh dapat itu tender kan. Tender di dunia habis di dunia. Paham tak? Tender di dunia pesaingnya banyak dan tak semua yang boleh dapat. Tapi tendernya Rasulullah besar dan semua boleh dapat asal mau saja. Esok hari jumpa dengan baginda Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, saya dah pikir apa yang saya minta. Saya kata kalau nak minta dunia, akhirnya saya akan berpisah dengan dunia ini. Tapi kalau saya boleh minta, saya minta dapat menemani engkau di surga. Oh, matlab azim, besar ini permintaan. Bukan minta bidadari, wala minta istana, wala minta pokok yang rindang di surga. Kalau sudah dapat Nabi, apa yang tak dapat di sana? Kan, qal as'aluka murafaqataka fil jannah, saya minta dapat menemani engkau di surga. Ya salam. Kita ni kalau boleh dapat rasa sikit saja daripada itu perasaan sahabat yang minta kepada Nabi murafaqah. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW subuh itu doa yang diminta oleh Nabi, wa murafaqatal anbiya. Ya Allah, aku mahu minta kepada engkau menemani para nabi.
Nabi kan sudah meninggal semua nabi-nabi itu. Minta menemani di mana? Di surga. Nabi sendiri minta untuk menemani para anbiya, sementara beliau adalah yang terbaik dan termulia daripada seluruh para anbiya. Kalau beliau minta untuk teman kepada para anbiya, mana yang lebih utama menemani para anbiya atau Nabi Muhammad SAW? Walihada, kena berteman dengan beliau di sini saat ini, di dunia ini selagi masih hidup ada. Kaji sejarahnya, biar rasa itu rindu kepada Nabi, biar kita ada connection yang bersifat emosional dengan Nabi SAW. Kalau disebut, kalau diceritakan, kalau berselawat, kalau berziarah, kalau melihat peninggalan-peninggalannya, wahakada mengingatkan kepada baginda Rasulullah SAW. Al-Sina Thawban datang kepada Rasulullah SAW. Thawban, sahabat Nabi, dalam keadaan mukanya pucat. Kata Malik, ya Thawban, hai Thawban, kenapa engkau pucat nih? Katanya, Rasulullah, saya ini di rumah, kalau teringat kepada engkau, saya boleh keluar dan cari engkau jumpa. Hilanglah aku punya rasa rasa risau, rasa rindu, dapat jumpa. Satu hari saya ingat kalau nanti di akhirat saya nak cari engkau macam mana. Di akhirat engkau surganya tinggi. Kalau saya tak masuk surga, saya tak jumpa dengan engkau. Kalau saya masuk surga, surga saya di bawah jauh daripada surga engkau. Jadi saya dok pikir macam mana tak jumpa engkau hatta di surga. Ya Thawban, kan ada bidadari di situ. Kan ada nikmat semua dalam surga tu. Orang yang pikirannya dalam surga cuman yang itu-itu je. Naikkan sikit kita punya matlamat itu dalam surga. Kita meminta kepada Allah macam sahabat tadi meminta itu. Minta dekat dengan Nabi, semua dapat. Tapi jangan tipu dalam meminta kepada Nabi. Jangan kita minta, ya Allah aku minta dekat dengan baginda Rasulullah. Salawat tidak, sirahnya tidak, sunnahnya tidak. Macam mana akan dekat diberikan permintaan kalau caranya begitu? Paham? Ada batang pokok itu sampailah tenang dan memilih untuk hidup tumbuh di surga karena ingin berdekatan dengan baginda Rasulullah SAW. Bahkan ala makana tasma'u min adh-dhikri. Naam. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Bahkan ala makana tasma' min adh-dhikri, mengingati juga apa yang disampaikan oleh Nabi SAW daripada khutbah yang disampaikan oleh beliau. Pokok pun juga terkesan dengan khutbahnya Nabi SAW. Lah kalau pokok terkesan, apatah lagi hati manusia. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ta'zim kepada Nabi, sayang pada Nabi, hormat pada Nabi, ingat pada Nabi untuk diingati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dianugerahkan oleh Allah dekat rapat dengan baginda Rasulullah di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin.